Rigging. Udah kita rigging mansang upa tu. Enti upa nya tusut-tusut tu lagi. Tulu bagi ke aku rumah kita ari besau ujan. Jadi dia tu benggal kita ini sida ke ngadu kita deh. Wanjak babi dulu ah. Oh sida ke wanjak babi aku yang kita. Aku yang lah. Jadi itu tadi Lepas tu rumah dari hujan no. Jadi itu bentuk mesti kena lupa dulu. Api yang mesti kena lupa dulu. Kalau kita lupa ya. Atas biar boleh masuk ya kita kan. Aku dah balik hari tu. Okey.